Menurut sejarawan Yahudi, Flavius Josephus, terdapat 10 suku bangsa Israel kuno telah dinyatakan hilang dan tercerai-berai ke pelosok dunia. Ketika kekuasaan kerajaan Persia, sekitar tahun 538 sebelum Masehi, hanya 2 suku yang dicatatkan kembali dari pembuangan di Babel, yaitu suku Yahuda dan Benjamin. Manakala 10 suku yang lain tidak pernah dicatatkan kembali dan dipercayai telah tersebar ke beberapa tempat di pelosok dunia selama berabad-abad lamanya. Berpandukan catatan dari kitab Nabi Yesaya pasal 11 ayat 11 tertulis, pada waktu itu, Tuhan akan mengangkat pula tangannya untuk menebus sisa-sisa umatnya yang tertinggal di Asur, dan di Mesir, di Patros, di Ethiopia dan di Elam, di Sinyar, di Hamad dan di pulau-pulau di laut. Antara pulau-pulau di laut, termasuk di Kepulauan Nusantara di Asia Selatan. Menurut beberapa pendapat, terdapat beberapa suku di Pulau Nusantara yang dikaitkan dengan teori antara suku Israel yang hilang, yaitu suku Batak Toba di Pulau Sumatera, suku Toraja dan suku Minahasa di Pulau Sulawesi, suku asli di Papua dan suku Dayak Iban di Pulau Borneo. Dayak Iban, antara yang sering dikaitkan sebagai salah satu dari bangsa suku Israel yang dinyatakan hilang. Teori ini didasarkan atas kemiripan beberapa warisan kuno Iban dengan budaya bangsa Israel. Kemiripan pertama adalah tradisi bersunat bagi setiap anak lelaki Iban. Tradisi bersunat dalam adat Iban dikenali sebagai adat bertutus, yang dilakukan ke atas anak lelaki sebagai keturunan Iban asli. Tradisi bersunat Iban ini juga mempunyai kemiripan dengan tradisi bangsa Israel kuno yang disebut tradisi Brit Milah. Di dalam kitab Perjanjian Lama, tertulis bahawa Tuhan berfirman kepada Abraham untuk menyunatkan setiap anak lelaki-laki sebagai tanda perjanjian Tuhan dengan Abraham dan semua keturunannya harus dilakukan untuk selama-lamanya. Kemiripan kedua pula adalah ritual bebiau Iban, yang mempunyai kemiripan dengan ritual kuno bangsa Israel yang disebut ritual Kaparut, yaitu ritual paling suci agama Yahudi yang dilakukan semasa perayaan Yom Kippur. Persamaan kedua-dua ritual antara Iban dan Israel ini adalah persembahan kepada Tuhan yang menggunakan seekor ayam, dan darah ayam akan dicurahkan sebagai tanda persembahan di dalam pengampunan dosa dan meminta berkat dari Tuhan Pencipta. Persamaan ketiga adalah budaya meratap di dalam adat kematian. Di dalam budaya Iban asal, ketika adanya kematian menjadi tradisi bagi masyarakat Iban untuk mengupah seorang pendeta wanita yang dinamakan Tukang Sabak untuk melantun puisi ratapan sabak berbuah. Tukang Sabak juga satu-satunya lemambang dari kalangan wanita. Budaya meratap juga diamalkan bangsa Israel kuno ketika adanya kematian. Ketika Yusuf meninggal, keluarganya telah memanggil seorang peratap untuk meratap kematian Yusuf. Di dalam kitab Nabi Yeremia pasal 9 ayat 17 tertulis, "Perhatikanlah, panggillah perempuan-perempuan peratap, supaya mereka datang dan suruhlah orang kepada perempuan-perempuan yang bijaksana supaya mereka datang." Jelas di sini telah wujudnya budaya meratap di dalam praktik bangsa Israel. Meratap juga terdapat di dalam kitab Raja Solomon kitab ratapan, yaitu lantunan puisi untuk meluahkan kesedihan, kekecewaan dan pengharapan. Persamaan keempat pula adalah kepercayaan dan kitab suci. Kitab suci bangsa Israel kuno disebut kitab Taurat atau Torah. Manakala tulisan ritual suci masyarakat Iban disebut papan turai. Ada teori yang mempercayai asal-usul kata turai berasal dari kata Torah. Bagi kaum Iban, agama asal disebut pengarap lama, yaitu sebuah kepercayaan yang percaya kepada satu Tuhan Pencipta dan kewujudan malaikat penjaga dan dewa-dewi. Tuhan Pencipta Iban digelar Kri Raja Entala atau Gantala. Menurut mitologi kuno Iban, di awal penciptaan dunia, setelah Raja Gantala mencipta langit dan bumi, air belum terbentuk. Setelah itu, barulah Raja Gantala mencipta sebatang sungai yang pertama di bumi yang dikenali sebagai Sungai Batang Lupar. Kemudian, barulah Tuhan menciptakan manusia pertama kalinya. Menurut versi Iban suku Kanawit, manusia pertama kali diciptakan dari tanah ladu atau tanah kempo. Penciptaan Iban ini hampir sama dengan versi penciptaan awal manusia di dalam Alkitab Perjanjian Lama bangsa Israel kuno. Manakala menurut versi yang terdapat di dalam buku The Iban and the Religion, yang ditulis Eric Jensen tahun 1933, ada beberapa versi penciptaan Iban, antaranya adalah Iban diciptakan dari pangkal pokok pisang bangkit.
Setelah itu, ditutupi dengan kain suci puak kumbu. Oleh kerana itu, penggunaan puak kumbu sebagai ritual suci masyarakat Iban sepanjang zaman telah ditetapkan. Penggunaan puak kumbu sebagai ritual suci masyarakat Iban juga sama dengan penggunaan kain suci bangsa Israel yang disebut talib, iaitu selendang suci yang digunakan agama Yahudi ketika berdoa dan beribadah. Selain itu, kaum Iban juga mengamalkan tradisi mencatat keturunan keluarga, yang dinamakan tusuk peturun, yang dicatatkan di papan turai selama 20 generasi untuk satu-satu tusuk. Tradisi mencatatkan keturunan juga diamalkan bangsa Israel sejak zaman dahulu. Termasuklah salah silah keturunan Mesias Yesus Kristus di dalam Alkitab Perjanjian Baru. Kaum Iban juga mempunyai kepercayaan seperti kewujudan surga dan dunia orang mati yang terdapat di dalam Alkitab yang disebut hadis, manakala bagi kaum Iban, dunia orang mati disebut sebayan. Menurut kajian mtDNA yang dilakukan Simonson tahun 2011, Iban didapati memiliki haplogroup M, iaitu haplogroup yang dikaitkan dengan migrasi terawal dari Afrika sekitar 50,000 tahun yang lalu, penghuni asal Guinea. Iban juga didapati mempunyai persamaan dengan orang asli di Malaya, dan tidak menolak kemungkinan Iban dan orang asli Malaya berasal dari garis keturunan yang sama, dan tidak juga menolak kemungkinan teori migrasi dua laluan dari Afrika 50,000 tahun lalu.